Hello, nyob zoo sawv daws yom. Ces lub sij hawm no kuv tab tom nyob rau tim teb chaws Kaus Lim no yom. Ces kuv tsis paub xyov no puas muaj Hmoob thiab tab sis lub sij hawm no kuv coj peb mus rau tom tus dej uas puag tom nws qhov daum tag lawm na yom. Ces peb npaj saib saib mus tod nws yuav zoo li cas na. Hnub no ces no kuj tsis tshav ntuj pes tsawg thiab, pom me me hnub xwb ces lub sab tom no na, lub tom no ces yog lub tsev pe hawm uas yog nyob sab rau Kaus Lim lawm na yom. Ces peb npaj siab mus saib yuav zoo li cas na yom. Ces zoo li nej pom tom no na yom, ces nyob rau sab teb chaws Kaus Lim no mas nws kuj yog huv kawg li thiab na, lawv kuj yog ib co uas kim kawg nkaus los txog ntawm tej kev vệ sinh no thiab. Ces ntawm no ces yog Hyun Phung Kyo Hue no ces yog mus pem lub tsev pe hawm qhov na yom, ces no yog tsev pe hawm pem no na yom. Ces mus taug mus ncig ib ntus tom no, mus tom uas tus dej puag ta kuv hais qhov, tab sis yog ntej peb mus tod ces peb maj mam ncig saib nws kev mus saib nws yuav zoo li cas, nws yuav muaj dab tsi na yom. Ces no kawg li thiab kuv ces tsis paub sab nyob rau sab lwm lub teb chaws puas zoo li no thiab, tiam sis yog cov phooj ywg ho paub tus puas Hmoob lawm thiab no no ces ho qhia rau kuv thiab. Kuv nyob Thegu no yom. Ces nyob rau sab tom tim no ces kuj yog muaj cov tsheb loj no tas li ntau li xwb, tsis muaj tsheb maiv ntau na yom. Ces no yog ib lub chaw uas kho cov internet los yog laptop no, ces npaj siab peb mus nkag saib sab tod saib zoo li cas. Ces thaum no ces kuv yuav taug txoj kev no mus ncaj qha puag tom ko, lub teeb daj daj puag tom ko no yom. Ces nyob rau sab tim no mas yog koj hla kev mus rau lwm qhov no ces yuav tsum yog mus txog qhov chaw uas lawv tso hla kev koj thiaj li tau hla kev no yom, tsis tau lam tau lam hla. Tej zaum sab teb chaws Amelikas los yog lwm qhov lawm ces lawv vam meej lawv yeej ua zoo li ntawd lawm. Nyob rau peb sab Yij Naj ces lawv yeej txawm hla phi phi lawv kawg nkaus li. Ces coj peb mus saib saib nws zoo li cas. Thaum no kuv twb mus yuav txog lawm na yom, kuv twb mus txog, yuav txog rau tom lub teeb lawm ces tshuav me me aiv lawm xwb na. Ces npaj siab saib mus yuav zoo li cas. Zoo yom, ces kuv mus ib leeg xwb na, hnub no ces cov phooj ywg lawv no no li ces lawv pw pem tsev lawm ces kuv tuaj ib leeg xwb. Tiam sis kuv ib leeg yog Hmoob xwb ces kuv xav tias kuv tuaj kuv yuav hais lus Hmoob no na, rau qhov tsis paub Hmoob nyob ntawm no thiab ces saib puas muaj cov Hmoob uas nyob ntawm no thiab no ho nkag rau kuv tus Facebook los yog comment hauv qab no na yom, ces kuv paub, peb sib paub thiab na yom, ces kuv yuav npaj hla dhau kev lawm ces los ib pliag tso kuv dhau kev ces mam li sau rau nej saib na yom. Nyob zoo yom, ces kuv twb txog rau ntawm tus dej lawm, tiam sis hnub no tsis tshav ntuj lawm ces nws pom tsis tshua zoo ntau. Pem no na, tus dej nyob pem no na. Ces tam no ces peb yuav npaj hla dhau sab tom qab no na, tom qab no mus rau sab pem tus dej ho. Ces hnub no nws no tshaj hnub na, no tshaj nab lawm thiab yom. Ces kuv yuav coj peb mus nkag saib saib hauv saib nws yuav khov daum li cas los yog nws yuav no npaum cas thiab na. Thaum no ces kuj no kawg tej no tej no ntsim tag li os. Ces peb npaj saib mus saib zoo li cas os. Tus dej, kuv ib leeg xwb na yom, ib leeg xwb, ib leeg xwb rau zoo li nej pom ntawm no. No kawg li, tau ntswg liab tag thiab li phooj ywg. Ces coj peb mus saib sab pem no saib nws khov daum li cas. Raws li no kuv thiab kuv tus phooj ywg tuaj mas nws khov tshaj lawm. Kuv thiaj xav tias hnub no kuv tuaj pem hov no tuaj si no tab sis no kawg li thiab kuv ib leeg xwb, npaj siab mus saib nws zoo li cas os. Ces cov phooj ywg na, hauv no ces yog cov dej uas nws tab tom khov daum tag li thiab. Ib pas dej no nws khov tag li no ces kuv nkag mus kom me ntsis rau nej saib yom. Ces saib nws no, hauv no cov no yog daum, twb txom txom twb tsis laib dua hauv na yom, nws rau hauv nws khov tuab heev li ntawm no na. Tim no tej qhov na. Tej no ces yog khov daum tag li no na. Ntawm no ces tsis txog tob no, ces coj mus ncig saib pem tus dej pem no los. Yog cov phooj ywg na, hauv no ces yog tus dej khov daum tag li no, tej dawb paug li no xwb os. Ces saib rau pem mas nws tseem khov tshaj no thiab os, ces kuv coj peb mus saib rau pem na. Ces ntawm no na, ob tug hauv nej pom no, ob tug hauv no ces yog os qus na cov phooj ywg na, nws tsis yog os nyeg os. Cov no ces yog os qus, ces cov os no mas nws txawj ya os, ces cia kuv mus ze rau nej saib saib nws puas ya os, peb npaj siab saib na. Rau qhov kuv tsis paub xyov tias nws puas ya thiab. Nej pom no na, ya tag li na, ya puag pem qhov los. Ces cov no yog os qus xwb tsis yog os nyeg na. Ces yog tias nyob rau sab Yij Naj ces ntshe twb mag cov neeg lawv muab noj tag lawm os. Tsis zoo li sab no na, sab no ces lawv txwv kawg nkaus li thiab. Tim qhov ces yog daus tag li no, tej no ces yog daus tag li ntawd xwb. Ces mus rau pem toj zog ces kuv mam li coj nkag mus sab tid na, rau qhov qhov no ces muaj dej lawm mus tsis tau. Ces khov tag li lawm, ces coj peb mus kov saib nws li cas os. No heev thiab ntawd, no tsis no li xwb. Ces no ces koj dej los na, ces qhov no na, qhov no ces cov daus na. Ces kuv sim mam ntsia qhov no thiab. Qhov no, qhov no ces yog daus no na, no kawg li ntawm no na. Saib no, kab no. Khov tag li tej no na, cov no mas tsis muaj dej li lawm. Ntuj tob mus cas los nws yeej tsis ua cas li. No na, ntsim kawg li cov phooj ywg. Tej no mas tsuas yog daus tag xwb. Mus kev tau saum no si na. Sim cia kuv sim ntawm ib lub pob zeb mus hauv seb nws yuav taws nws ho kom tob na. Npaj saib os. Lub pob zeb luaj li no na. Ua tsis tawg li os. No na, ntawm no yog kuv cov neev taw na cov phooj ywg na. Yog li koj mus li no mus ces nws yeej tsis to li na. No na, ces nws yeej tsis to mus sab hauv qhov dej. Hauv no ces yog qhov dej na, tsis kav mus ti tom no, ntub tag li lawm thiab. Hello, nyob zoo yom, ces tom qab uas ua si tag lawm ces kuv yuav npaj mus tsev na yom, ces no no kawg li thaum no ces no ntsim tes tej khov tag li lawm. Ces no, no yog tus dej uas puag ta kuv coj nej ua si uas nws khov tag li no lawm. Ces sab rau pem no thiab, nws khov dawb paug tag li no na. Ces kuv yuav npaj mus tsev na yom. Ces cov phooj ywg nej ho yog tias pom ua tau thiab no ces ho like thiab pab share thiab subscribe rau kuv kênh kuv niam txawj loj hlob thiab. Ua tsaug na yom, ces yuav mus tsev lawm, annyeong.